E ta hopi importante, sigur pa nos para ketu un bia den un aña asina aki, pa komienso di aña, pa nos por bini pa risibí e bendishon pa nos por sigui i sirbi e komunidat manera debe ser. Manera ku direktor a duna di konosé kaba durante di e servisio di misa, nos ta bai tuma mas empleado den servisio, nos ta bai tin nan materialnan sofistiká ku nos ta bezig pa bai haña, nos ta bai haña mas kachó tambe, dus tur eseinan ta lokal ku nos ta bai hasi pa e aña benidero i e añanan sobrá ku ta bini tambe. Manera bo sa ekonomia ta krese, dus nos tambe tin ku krese, pa esei nos tin ku buska mas koleganan den servisio, anto outomátikamente tin esnan tambe ku tin ku baha ku nan penshun debidamente meresí. Dus p'esei nos ta buskando koleganan. Pa tantu no pa Boneiru so, nos ta buska pa Saba i Sint Eustatius tambe. Ya, naturalmente nos ta duna oportunidat pa nan por solisitá. Tin algun rekisitonan ku nos ta pidi, por ehèmpel bo enseñansa ku nos ta pidi bo vooropleiding, algun kosnan ku bo tin ku kumpli kuné. E parti di integridat esei ta unu ku ègt nos ta strès riba dje. Bo mester por deklará i entregá un VOG, esei ta nifiká ku nunka bo lo haña bo den. Den kontakto ku hustisia ku tur eseinan, anto asina nos ta tene un un kombersashon ku tur esnan ku ta interesá, anto kaba nos ta saka nos seleksi pa wak ke nos ta sigui kuné pa kuminsá ku e opleiding. Nos tin hopi hopi interes, kada bes ku nos saka e vakaturanan nos ta haña riba 150 karta, anto kada bes bo tin ku keda selektá den nan, filter den nan pa bo yega e kantidat ku nos por tuma kada aña di nobo.